tātarahapa a tahi. Te piti, tē ʻite-atoʻa-hia ra te hinaʻaro o teie mau ʻiriti ture, e taui te ture, teie ture mōrā, nō te mea ʻaita e haʻapaʻoraʻa. Ani i te hau farāni e tātarahapa i te nūnaʻa nō Pōrīnetia nō te mau tāmatamataraʻa ʻātōmī i faʻatupuhia i ō tātou nei, te parau rahi ia i matara mai i roto i te pūʻohuraʻa o te tītorotororaʻa ravehia e te tōmite o te mau ʻiriti ture, arataʻihia e te tēpite tiʻamā ia Mereana Red Arbelo. E faʻahanahanahia te 41raʻa o te matahiti o te papa ture ʻōtōnōmī a Pōrīnetia i te 29 nō tiunu, taime hopeʻa hoʻi teie, ʻa riro atu ai ei mahana ʻohiparaʻa ʻōroʻa faʻaineinehia i te mau pupu ʻōtōnōmī. Tā tātou ia e tuatāpapa mai nā muri i tā tātou manihini nō teie pō, Tepua Rauriʻi Teritahi nō te tāpura Huiraʻatira. I tupu ai, tē faʻaineine nei te ʻāua te nuʻu i tāna faʻehau, tāna mau faʻehau ʻāpī. ʻUa tupu te pūraʻa rāveʻa nō te faʻaʻite i te uʻi ʻāpī i te rauraʻa o te mau tōroʻa a te nuʻu. Homa, terā mai te tāpaʻo nō te aroha tātou fārerei nei i teie pō i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī. Ei ʻōmuaraʻa, ono ʻāvaʻe te tītorotororaʻa ravehia e teie tōmite arataʻihia e Mereana Red Arbelo i niʻa i te mau tāmatamataraʻa ʻātōmī i tō tātou nei fenua. I teie mahana, ʻua matara mai te mau tuatāpaparaʻa, 731 ʻāpī, 45 ʻīrava haʻamaitaʻiraʻa, te reo tātarahapa a te hau farāni i teie nūnaʻa a te manaʻo rahi ia o teie tōmite, tātararaʻa hau atu a Mata Ihoraʻi e Olor Philibert. Mai te matahiti 1966 e tae atu i te matahiti 1996, 193 paura i tuʻuhia i nā motu nō Moruroa e Fangataufa. Tē vai ra atoʻa ʻo tei ʻore i manuia, te paura Aldebaran e ʻo Centaure. Te fifi atoʻa ra i niʻa i te ea o te taʻata e te ʻaru tei mareva. Te tumu parau atoʻa ia i roto i nā puʻe parau haʻamaitaʻiraʻa e 45. Te ea o te feiā i maʻihia i te huaʻai atoʻa ra. Tautoʻoraʻa maoro nā te pāruru Philippe Newfer. Faʻahuru fātata riʻi mai paʻi te Seaven e te nūnaʻa māʻohi. Faʻahuru fātata riʻi, e tano i teie mahana, teie te manaʻo, ʻū nei tātou paraparau ai i teie ʻohipa, nō te mea ʻū nei te fifi, te faʻatupuraʻahia e te hau farāni. Te mea ia tā Moruroa e tātou, e tae noa atu te ʻĒtārētia Porotetani māʻohi, e tae noa atu te tāʻatoʻaraʻa o te mau taeaʻe tuahine tei roʻohia i te maʻi, e tīaʻi ra i teie mahana, ʻia tupu te tāuʻaraʻa parau i niʻa i teie fenua. Faʻananea atu ai te tāpura maʻi, hau atu i te 23 maʻi te tārahu a te fare turutaʻa, tā te ʻiriti ture Sanquer i turu atoʻa. Terā mau maʻi e hinaʻaro e faʻaʻite i roto i terā ture mōrā, terā parau o te mau tītorotororaʻa nō te parauhia atu maladie transgénérationnelle, e ʻua peʻe terā maʻi i niʻa iho i te mau uʻi, te huaʻai, te uʻi ʻāpī, e turu pāpū vau terā parau e. C'est que trop longtemps, l'État a préféré garder le silence sur ce passé. I roto rā i te tere o te peretiteni Macron i te 27 nō tiurai i 2021 ra, ʻaita taua tātarahapa ra i faʻaroʻohia. I roto rā i nā puʻe parau haʻamaitaʻiraʻa e 45, tītau-atoʻa-hia i te ʻōʻomo i taua tātarahapa ra i roto i te papa ture a Pōrīnetia Farāni. Terā hoʻi nō te tuatāpapa i te tumu parau, fāriʻi roa mai tātou tā tātou manihini nō teie pō ia Tepua Rauriʻi Teritahi. ʻIa ora na fārereiraʻa. ʻIa ora na Vitiare, tō Pōrīnetia e faʻaroʻo nei ia tāua i teie pō, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha. Tē ʻite mai ra tāua i teie pō teie parau rahi ʻo tei matara mai nā roto i teie tītorotororaʻa ravehia e te tōmite a te ʻiriti ture. E aha te mea tā ʻoe e nehenehe e parau mai, te pūʻohuraʻa, mea tano ānei e turu hoʻi teie aniraʻa ia tātarahapa te hau farāni? E nehenehe parau mea tano, nō te mea ʻere ʻohipa ʻāpī, nō te mea, ʻia feruri nei tātou, ʻua tupu teie rururaʻa i Pari i te matahiti 2021, parauhia Recotica, e i roto i terā fārereiraʻa e te peretiteni o te hau farāni, ʻua ani aʻe na mātou, te pupu i tere i roto i teie Recotica, ʻia tātarahapa ʻo Farāni, e ʻua hinaʻaro ā mātou i te taime i tōna haereraʻa mai i ʻō nei, ʻia tātarahapa ʻōna i mua i te nūnaʻa Pōrīnetia, i niʻa iho hoʻi i teie mau viʻiviʻi ʻātōmī, nō te mea, ʻua faʻaʻite hoʻi ʻōna ē, ʻua tupu te tahi mau fifi, tē vai ra te parau nō te viʻiviʻi ʻātōmī, e tiʻa hoʻi ia, hōʻē mahana, ʻia tātarahapa maitaʻi mai te hau farāni. E aha te mea i toe ra i te mea hoʻi teie mahana, tē hoʻi faʻahou mai ra teie parau? Tē toe ra te faʻatupuraʻa, nō te mea hinaʻaro paha te nūnaʻa e faʻaroʻo terā mau taʻo, mai roto mai te hōʻē peretiteni o te hau repupirita. Nehenehe rā parau e nā roto i te mau ʻohipa i faʻaʻohipahia e te peretiteni Macron, tē faʻaroʻo nei vau te parau nō te haʻafātata i te Civen, ʻiriti i te mau parau puʻe parau, pauroa terā mau ʻohipa, ʻua tauturu mai te peretiteni Macron ʻia faʻatupuhia teie mau ʻohipa, e te parau atoʻa nō te tātaʻiraʻa i te mau viʻiviʻi ʻātōmī, ʻua tuʻu atoʻa ʻōna i te tahi mau mauhaʻa. Nā roto i te faʻaʻohiparaʻa, ʻua tupu te tahi mau ʻohipa ʻāpī, i roto rā i te mau taʻo, ʻaita, nehenehe paha ʻōna, ʻaore rā te tahi peretiteni hōʻē mahana, e parau terā taʻo tātarahapa. Te tahi mau faʻaueraʻa o tei matara mai nā roto i teie tītorotororaʻa, te parau ia nō te tāpaʻoraʻa i teie aniraʻa i roto i tā tātou papa ture, te papa ture autonomie, e nā reira atoʻa te haʻamauraʻa i te tahi atoʻa tōmite ʻāmui nei te feiā māʻimi i niʻa i te mau tāmataraʻa ʻātōmī, e aha tāʻu hiʻoraʻa? E, mai tāʻu parau, e nā, e ʻohipa ʻāpī teie tē anihia ra, nō te mea, te parau faʻahou ra vau, ʻua faʻahiti aʻenahia terā mau parau i roto ānei a Rekotika, e mai Rekotika tae roa mai i teie mahana, e tano e tautoʻo e iho i terā mau tumu parau, e faʻaruʻe, nō te mea, mea tano, te auraʻa teie mahana, e tiʻa hoʻi ia pēneiaʻe e tāpaʻopaʻo i roto i te papa ture fenua a Pōrīnetia, mai te peu e ʻiritihia te taime nō te pāpaʻi faʻahou teie papa ture, tē turu nei mātou, e tē nehenehe parau, terā rā, te vāhi paruparu nehenehe parau, te pae paʻi o te tātaʻiraʻa, te faʻahoʻiraʻa te moni i te mau taʻata tei roʻohia e te mau maʻi, e au paʻi ʻaita terā mau tumu parau i tuʻuhia i mua mai. Rave rahi mau ʻohipa ʻua pāpaʻi aʻenahia, ʻaita e ʻohipa ʻāpī mau i ʻitehia i roto i teie mau ʻēʻa feruriraʻa, nehenehe parau. Tepuara Uriʻi, faʻaea noa mai ʻoe i niʻa i tā tātou ʻāfata teata, i te mea hoʻi, pūʻoi mai tāua i niʻa i te parau nō te 29 nō tiunu, teie tāpati farāni hopeʻa teie i roto i te tārena nō teie matahiti, hau ʻa ʻore roa atu ai teie matahiti i muri nei. ʻUa faʻaoti te taʻatoʻaraʻa o te mau pupu autonomie, ʻoutou ia e faʻahanahana i te papa ture autonomie i roto i te ʻāua tiare nō Paʻofaʻi, faʻahanahanaraʻa nā roto i te ʻori, te hīmene, e te mau faʻanahonahoraʻa. Mai tāmata iho ra ē, e ʻo Laure Philibert e haʻapāpū mai ia tātou. 41 matahiti tō Pōrīnetia Farāni faʻaʻohiparaʻa i tāna papa ture, te reva, te hīmene ʻāiʻa tāna faʻatereraʻa e mauhia e ana, ʻia hotu hoʻi tōna fenua. Tā te taʻatoʻaraʻa ia o te mau arataʻi pupu o teie paepae autonomie i ʻāmui mai, nō te faʻanaho i te ʻōroʻa o te 29 nō tiunu. E te taime ʻa faʻahoʻi mai ai te hau farāni te mana i roto i tō tātou rima, nō te faʻatere i tō tātou fenua, ʻua manaʻo tō tātou peretiteni Falausi ē, terā te taiʻo mahana e tano. E parau mau iho ā, te mahana i hōroʻahia ē, faʻahoʻihia mai i roto ia tātou. Nō reira, ʻaita vau, niʻa hoʻi te taiʻo mahana, e nehenehe e paraparau. Mea niʻa rā te mana o tei fatuhia tātou i teie mahana, nō te faʻatere i tō tātou fenua, i te nehenehe e pātoʻi i te reira. Tei mua noa ia tātou te rahiraʻa o te ʻohipa o tei ravehia mai. Hora 3 i te avatea te faʻahanahanaraʻa ia o teie ʻōroʻa i roto i te ʻāua tiare Paʻofaʻi, e i niʻa i te tahua natirara, Hiva Vaevae Autonomie, ʻua piahia te tereraʻa ʻohipa nō taua mahana ra. Tepuara Uriʻi, tē ʻite mai ra tāua ʻaita te manaʻo e hepohepo nei i mua i teie faʻaotiraʻa, i te mea hoʻi ʻua ʻite tāua faʻahanahanaraʻa hopeʻa teie. E, ʻoia mau, nō te mea, ʻua ʻite pauroa tātou ē ʻua tūmāhia teie taiʻo mahana, te 29 nō tiunu, i niʻa iho i te tāpura o te mau mahana tāpati farāni. Teie hoʻi taiʻo mahana nō te haʻamanaʻoraʻa, mai tā te peretiteni Fritch parau ra ē, i teie taime i hōroʻahia mai te tahi mau mana i roto i tō tātou fenua, tei roto i te taiʻo mahana i te ʻāʻamu o tō tātou fenua, teie mahana, ʻua hinaʻaro te tāvini huiraʻatira e tūmā roa i te taiʻo mahana, ʻia ʻore faʻahou teie parau autonomie, ʻia pāpaʻi faʻahouhia i roto i te tāpura nō te mau mahana tāpati farāni. Hinaʻaro mātou ʻia haʻamanaʻo maitaʻi te faufaʻa o teie mahana, e te ʻohipa autonomie, nō te reira mātou i feruri ai e faʻatupu i teie fārereiraʻa i te 29 nō tiunu, i roto i teie ʻāua tiare nō Paʻofaʻi. ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa e hinaʻaro e ʻāmui mai, e hiva vaevae, nehenehe parau, mai terā ra tau, e ʻāmui mai nō te faʻahanahana i teie parau nō te autonomie e te taiʻo mahana te 29 nō tiunu. ʻUa tītau atoʻa ʻoutou te faʻatereraʻa? ʻUa tītau mātou i te mau pupu poritita atoʻa, te faʻatereraʻa fenua, pauroa, te mau tāvana atoʻa, te nūnaʻa atoʻa, te mau taʻata hinaʻaro e ʻāmui mai, haere mai, haere mai nō teie fārereiraʻa, nā roto i te ʻoaʻoa e te hanahana. Tē haʻamanaʻohia ra te reo o Gaston Flosse i terā ra tau i te haʻanoaraʻa nā roto i teie papa ture autonomie, teie mahana, mea tano ānei e faʻaʻano atu ai teie papa ture? E, mea tano e faʻaʻano, nō te mea ʻua ʻite tātou te ʻōtiʻa i teie nei nō teie parau nō autonomie, nehenehe ā tātou e haere ai i mua i roto i teie tumu parau, e tiʻa ia mātou ʻia feruri nāfea, terā rā, ʻia vai noa, pīhaʻi iho ia Farāni, nō te mea tē hōroʻa nei Farāni ia tātou te tahi mau mauhaʻa pāpū nō te amo i tō tātou mau mana, nō te mea rahi te mau mana i roto i te rima o te hau fenua i teie mahana, e nō te faʻaʻohipa i terā mau mana, e tiʻa ʻia tauturuhia i te pae hoʻi ra o te faufaʻa, mai roto mai ia Farāni. Te 29, haʻapoto noa mai, hora aha ʻua haʻamata? 29 nō tiunu, haʻamata i te hora 2 e te ʻāfa, tae roa atu i te hora 6, tē vai ra te tahi mau ʻōreroraʻa, e te tahi atoʻa mau faʻaʻanaʻanataeraʻa, te tahi mau pupu hīmene, te tahi mau hīmeneraʻa, ʻia nehenehe tātou pauroa e ʻāmui, mai tāʻu i parau, i roto i te ʻoaʻoa e te hanahana. Māuruuru maitaʻi te puarauʻi i te riʻi tahi, faʻahaʻamanaʻo atu nei au e mero ʻoe nō te tāpura huiraʻatira i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi. Haere mai tātou i te pae o te ture, inaha hoʻi i mua i te piha faʻautuʻaraʻa i te tiripuna nō Papeʻete, 15 ʻāvaʻe raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te ture, e 2 mirioni farāne te utuʻa i anihia e te ʻauvaha ture nō Jean-Christophe Bouissou e ʻo Dominique Auroy, parihia rāua i te tāviriraʻa i te moni nā roto i te tahi mau faʻaauraʻa parau, i rotopū i te ʻona nō te faʻatianianiraʻa e te ʻāfata rātio a Taui FM, peretitenihia e Jean-Christophe Bouissou i terā ra tau, e au atoʻa ra ʻua fānaʻo ʻo Auroy tāne i te tauturu o te mono peretiteni tahito, ia Bouissou tāne nō tāna ʻōpuaraʻa Eco Park i te ʻāfaʻa nō Papenoʻo, ʻua ani tō rāua pāruru ʻia faʻatiʻamāhia ia rāua i roto i teie ʻohipa, e faʻahoʻi te tiripuna i tāna faʻaotiraʻa pāpū i te 24 nō tiunu i mua nei, e te taʻatoʻaraʻa o teie mau parau ʻāpī tā ʻoutou atoʻa ʻia nehenehe e fānaʻo mai i niʻa i tā mātou nei rēni natirara, TNTV News, Thomas Pifa. Haʻamaitaʻi te tereraʻa pereʻoʻo nō te tomo i roto ia Papeʻete, nō te hoʻi atoʻa i te pae hitiʻa o te rā, te ʻohipa ia i vauvauhia e te faʻatereraʻa hau a Jordi Chan nō te paturaʻa rarahi, teie te toruraʻa o te purōmu faʻatorohia mai Aorai Tinihau, moti atu i te faʻahouraʻa pereʻoʻo nō te fare toa nō Araka, tāpura ʻohipa tei haʻamata i teie, nō te fāriʻi i te mau haʻutiraʻa nō Pātitifā i te matahiti 2027, Jeanne Tinorua e ʻo Thomas Chabrol te mau haʻapāpūraʻa. I teie vāhi, pīhaʻi iho i te tahua nō Aorai Tinihau, te mau paturaʻa mātāmua e haʻamata ai. Hōʻē purōmu ʻāpī nō te taʻatoʻaraʻa ʻo tē faʻatorohia mai te faʻaʻohuraʻa pereʻoʻo i te fare maʻi nō Taʻaone, haere mai ai i mua i te ʻūputa tomoraʻa nō Aorai Tinihau, e tere ʻāfaro atu ai i te faʻaʻohuraʻa pereʻoʻo, tāpiri noa atu i te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa nō Don Bosco. Hōʻē ʻēʻa turu ʻāpī ʻo tē haʻamauhia i niʻa i te taheraʻa pape nō Hamuta. C'est un pont qui fera 18 mētera te ʻaʻano ia o teie ʻēʻa turu e nehenehe ʻoia e fāriʻi i te mau faʻaora e i te mau pereʻoʻo tātaʻahi, 10 mētera tōna roa. Mai te ʻēʻa turu nō Prince Hinoi ra te huru, e 2 mētera e te ʻāfa i te teitei nō te pāruru i te vaipuʻe. Pour les grosses crues. ʻEita teie mau fare a te nuʻu faʻehau e haʻutihia. E tere te mau pereʻoʻo nā pīhaʻi iho noa, i niʻa i te tahua i reira te pāpio nō Pīraʻe i te haʻamauraʻahia. Maoti teie purōmu ʻāpī, e matara te mau tereraʻa pereʻoʻo i te pae poʻipoʻi e i te ahiahi, nā niʻa i teie purōmu nō Rōpū e i te pae mauʻa. Nā roto i teie purōmu ʻāpī e hōroʻahia i te taʻata faʻahoro pereʻoʻo e piti atoʻa ra ʻaveiʻa. Nā te pae ʻApatoʻerau, nō te haere ʻāfaro i te ʻoire pū nō Papeʻete. Nā te aroā nō Prince Hinoi, ʻaore rā mai teie purōmu ʻāpī, e mea tere ʻāfaro i Fareute, ʻaore rā i te ʻoire pū. Vraiment optimiser leur temps de parcours. C'est la première phase. Teie te tuhaʻa mātāmua o te ʻōpuaraʻa, ʻoia hoʻi te ʻēʻa turu o tā mātou e faʻahope i te patu i teie raʻa iho ā hopeʻa matahiti i muri mai, e haere mai te ʻāmuitahiraʻa o te mau ʻoire te pori a nuʻu nō te tāmau mau i tā rātou ʻauri pape viʻiviʻi, e i rōpū i te matahiti 2026, e hoʻi faʻahou mai mātou nō te faʻahope roa raʻa i te paturaʻa o teie purōmu ʻāpī, nā mua aʻe ʻa ʻiritihia ai te mau haʻutiraʻa nō Pātitifā 2027. En juillet 2027. Nō te paturaʻa i te ʻēʻa turu, 130 mirioni farāne te tāpura faufaʻa ʻo tei faʻataʻahia, e 400 mirioni farāne nō te faʻatororaʻa i te purōmu ʻāpī. E nō te mea hoʻi tē faʻahiti nei tātou te parau nō te purōmu ʻāra, ʻia faʻahoro ʻoutou i te pereʻoʻo ʻo Homa, hōʻē vahine faʻahoro pereʻoʻo 36 matahiti tei faʻaruʻe mai i roto i te hōʻē ʻati purōmu ʻo tei tupu i teie pae poʻipoʻi nei, mua noa mai te ʻāua tiare nō Papeari, i te hora 4 e te ʻāfa i teie poʻipoʻi, tē tere nei teie pereʻoʻo mai Papeari i Papeʻete, ʻa ū atu ai i niʻa i te patu tīmā i te hiti purōmu, roto i taua fauraʻo ra, toru taʻata tei ʻāpeʻe i teie vahine faʻahoro pereʻoʻo, e piti tāne, hōʻē vahine, rotopū ia rātou, hōʻē tei uta rūhia atu i te fare maʻi nō Taʻaone, ʻaita i haʻapāpūhia te tumu o teie ʻati, teie rā, ʻia au te feiā tupu hē auahi tei tae atu i reira, rave rahi mau mōhina ʻava tei ʻitehia i roto i te pereʻoʻo. Tā tātou ʻāpī nō te mau motu, tere roa tātou i te pae Tuhaʻa Pae mā, i Tupuaʻi hoʻi rā, tē tihepu nei te ʻāua Nuʻu Faʻehau i te mau taureʻareʻa, rāveʻa nō te ʻume i te feiā ʻāpī i roto i te oraraʻa ʻohipa, rau hoʻi te mau tōroʻa ʻo tei ravehia nei i roto i te nuʻu. Teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Herehau Teariki, i niʻa i te mau hōhoʻa patahia mai e Samuel Ravatua Smith. Hau i te 100 mau taureʻareʻa nō te fenua nei tihepuhia i te Nuʻu Faʻehau i te mau matahiti atoʻa. ʻAita e parau tūʻite e tītauhia nō te faʻaō i roto i te nuʻu, e faʻaineinehia rā te mau taureʻareʻa i niʻa i te mau tōroʻa rau, e i te hopeʻa, e noaʻa te hōʻē parau tūʻite. Dans les forces militaires, nous allons... Nā roto i te mau haʻapiʻipiʻiraʻa tā mātou e hōroʻa nei, mea rahi te mau ʻite tā rātou e ʻapo mai. Mau ʻite tītauhia i roto i te ʻāua te nuʻu moana, te nuʻu reva, te nuʻu fenua. I te pae o te ʻāua te nuʻu reva, nō te mea hoʻi ē, tē ora ra tātou i niʻa i te mau motu, faʻaʻohuhia i te miti, mea rahi te mau tahua tauraʻa manu reva. E mai te mea rā ē, rahi te mau tahua, ʻōhie atoʻa ia i te roaʻa i te ʻohipa. Et ça permet aussi de retrouver un travail. 20 mau taureʻareʻa tei hiʻopoʻahia i te pae o te feruriraʻa e te pautūtūraʻa o te tino. Maha o rātou tei tihepuhia i roto i te nuʻu moana. Nous, nous recrutons sans expérience. ʻAita e parau tūʻite e tītauhia, mai te peu te rahiraʻa o rātou ʻaita e ʻohipa, ʻaita atoʻa e fifi, ʻaita hōʻē tītauraʻa tā mātou e ani. E nehenehe rātou e fānaʻo i te hōʻē faʻaineineraʻa pāpū nā muri ia mātou, e muri mai mai te peu hinaʻaro rātou haere atu i roto i te ʻohipa tīvira, ʻua ineine rātou i te pae iho ā rā nō te ʻanohaʻa. L'expérience technique ainsi que le diplôme. Rāveʻa teie nō te mau taureʻareʻa nō te mau motu i te fānaʻoraʻa i te hōʻē tiʻaraʻa ʻohipa. Te tiʻaturi e tupu faʻahou i te mau tīhipuraʻa mai teie te huru, inaha, rahi te mau taureʻareʻa i te mau motu, ʻaita e ʻohipa. C'est une bonne idée de venir ici recruter les jeunes parce que ici... E ʻohipa faʻahiahia roa ʻia haere roa mai te SIRFA e tihepu i te mau taureʻareʻa i ō mātou nei. E rave rahi feiā ʻāpī ʻaita e ʻohipa tā rātou. Mea au roa, e rāveʻa nō rātou ʻia fānaʻo i te hōʻē oraraʻa nō ā muri aʻe. Que le SIRFA vienne ici. I te mau matahiti atoʻa, piri te pae tīhipuraʻa feiā ʻāpī e faʻatupuhia nā roto i te mau motu. I te hepetoma i muri nei, e tiʻa atu te Nuʻu Faʻehau i te motu nō Hao, nō reira, te feiā ʻāpī nō Hao, ʻa faʻaineine mai ia ʻoutou. I te pae o te faʻaʻetaʻetaraʻa tino ʻohipa ʻāpī tei faʻanahohia nō te mau tamariʻi i Punaʻauia, ʻia ʻua ʻāvarihia te hōʻē fare faʻananeateraʻa ʻo tei ʻāmui nei i te ʻohipa piʻi mato, ʻo tā Tauhiti Toniua Musan e haʻapāpū mai ia tātou, ʻa hiʻo mai. E tuʻu hōʻē rima i niʻa i te tāpeʻaraʻa, hōʻē ʻāvae i raro, e tō ʻoe rima ʻatau, tāumi atu ai te pitopito o te uāti. Le plus vite possible. 8 mētera te teitei, 12 huru patu tei faʻataʻahia nā te tamariʻi e te taʻata paʻari, tūʻaro e tano i te mau huru taʻata atoʻa, terā rā tītauhia ei tino pāutuutu, maitaʻi atoʻa te feruriraʻa i te tūpaʻiraʻa māfatu. Tītauhia te faʻaʻohiparaʻa o te mau rima, te ʻāvae, tītauhia paʻiuma vitiviti, i reira te tūpaʻiraʻa māfatu tē tītau atoʻahia, e tē vai ra te parau o te nātura, e au e tē paʻiuma ra ʻoe i niʻa i te hōʻē mouʻa. Tūʻaro teie e ʻāmui nei e rave rahi mau tuhaʻa, nō reira mea au roa. Ça fatigue beaucoup les bras et les jambes. E rohirohi te rima e te ʻāvae ʻia tae i niʻa, mea fifi roa nō te mea, mea ātea te mau tāpeʻaraʻa. I reira tītauhia e tūraʻi i niʻa i te ʻāvae nō te paʻuma. C'est compliqué. Après, t'es essoufflé à la fin, hein. T'es KO. Ça a rien à voir avec l'extérieur. Mea taʻa ʻē roa i te ʻohipa piʻi mato i roto i te nātura, mea au roa, ʻōhie i te faʻaʻohipa te mau tāpeʻapeʻaraʻa, vāhi haʻutiraʻa maitaʻi roa teie. J'ai dépassé mes limites. Je vais les descendre. ʻA tahi nei patu piʻi mato mai teie te huru, ʻa haʻamauhia ai nā te mau tamariʻi 6 matahiti, i roto i te hōʻē fare maehaʻa i Tahiti nei. E ʻua faʻanaho maitaʻi te taiete i te parau nō te pārururaʻa. Le système de sécurité, on le passe. Tārauhia te hatua i niʻa i te taura, ʻia matara te tāpeʻaraʻa, i reira te mātini e faito ai te teiaha o te taʻata. Réagit au poids. I te tahi pae o teie fare, te tuhaʻa piʻihia playground, faʻataʻahia nā te mau tamariʻi mai te 4 o te matahiti, 150 mētera tuea te ʻaʻano, i ʻō nei, tītauhia te faʻahaʻutiʻuti te tino. Mau haʻuti hiʻopoʻa maitaʻihia teie, e ʻo tā mātou e tiʻaturi nei e auhia e te mau tamariʻi. ʻIa manaʻo mātou, e vāhi atoʻa teie tei riro i te nati faʻahou i te mau ʻutuāfare. E 500 tī e ʻohipa ra i roto i te fare, e 600 mētera tuea e vai ra i Punaʻauia, eʻita e ʻore, nā roto teie faʻanahoraʻa, e riro te tūʻaro o te piʻi mato i te maraʻa atu ā i teie mau tau i muri nei. Parau hopeʻa nā tātou, tē nuʻu nei te mau rāveʻa natirara a Tino TV, mai teie atu mahana i niʻa i tā mātou parau natirara e fānaʻo atu ʻoutou i te ʻāmaʻa TNTV Plus. Hau atu i te reira, nehenehe atoʻa ʻoutou e fānaʻo i te faʻanahoraʻa ʻāpī, te auraʻa ia, e fānaʻo ia Tino TV i niʻa i tā ʻoutou niuniu faito Android, ʻaore ia tā ʻoutou ʻāfata teata faito Smart TV, tā ʻoutou ia nehenehe e fānaʻo mai, mai teie atu mahana. Terā, i niʻa atoʻa i teie tumu parau tātou e taʻa ʻē roa ai, i roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Atena Milka mai tāna manihini, te parau i te riʻi hei. Mai te peu te tāmāʻaraʻa ʻoutou homa, maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō. Te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.